ntitworeka rero kuza tugenda dukoresha umwanya kabisa duca kuri Primus League ihiganwa rya hano iwacu mu Burundi mu mupira w'amaguru aho hari inkino zitandukanye nuko Yves imbere yuko tuja mu nkino ku rukino rumwe ku rundi uducishiza ko ukungene muri rusange inkino zagenze uko inkino zagenze rero kuri journée igira 10 Burundi Sport Dynamique batangaje Interstar mu kwitsinda ibitsindo 3-0 amasipiri batsindwa na Vitalo ibitsindo 2-1 Bumamuru na Message Ngozi batandukana ari igitsindo kimwe ku kindi Olympique Star muhira bahatsindirwa na Rukinzo ibitsindo 2-1 Tigre Noir na Kayanza United batandukanya atawushoboye gutsinda uwundi atanu uronse igitsindo na kimwe mu rukino bivuze ngo banganije ubusa ku bundi Flambeau de Centre na Musongati nibo bandi batatsindanye ariko kandi atanu winjije igitsindo mu igori ry'ubundi batandukana ubusa ku bundi Aigle Noir itangazwa muhira byatangaje benshi cyane itsindirwa muhira na Moso Sugar bitsindo 3-1 urukino tashowe kuba n'urukino rwa Magara Young Boys hamwe na Tel Aviv rwimuriwe ku itariki imwe y'ukwezi kwa 11 hariya kuri stade Urunani kuri stade Urunani hariya mu Cibitoki nuko inkino zagenze kiki muri rusangi kuva ku munsi wa gatandatu kushika ku munsi weje wa Mungu nuko inkino zagenze rero muri rusange nkuko Yves ayibabwiye inkino ni journée igira 11 mu ndwi yatangaje abantu benshi bivanye n'ukungene inkino zagenze ku ndwi y'icenda twarabonye yuko hari inkino nizo zatangaje abantu kubona ubwa mbere umugwi wa Vitaro uhagarikwa na Burundi Sport Dynamique tukabona imigwi nka za Flambeau de Centre utera za Bumamuru baravuga ati ibintu kabisa birayanga ibintu biratanga kuryoha tuca tubona ibindi rero kuri journée y'icumi umugwi Yves wa Burundi Sport Dynamique uratsinze umugwi wa Vitalo abantu baravuga ati uyu mugwi wa Vitalo ntitwari twiteze yuko wohagarikwa nande n'umugwi nka Burundi Sport Dynamique ariko kundwi kurikira ya Burundi Sport Dynamique abantu bavuga bati twabonye yuko kumbura ashobora kuba ari imana bagize bakuze kutongo ni bahawe byabagwiririye ati byarabaguyeho kabisa ariko Burundi Sport Dynamique y'iviraza iravuga ati niko muvuze twebwe sigihamana match kurikiya dukina nande na Interstar imwe mu migwi nayo ntari Bujumbura izwi kwikomeye baragiye nivyo bose bakira hariya kuri stade Urunani hariya mu Cibitoki Uganda babagenye ibitsindo 3-0 iyi Burundi Sport Dynamique ivuga ko Yves bon nkuko wari ubivuze kiki iyo ekipe ifashe ekipe nka Vitali dahagarikwa ikayikura ko amanota tatakuyene twese twibwiye yuko ari ibintu bibagwiririye kubera ko tutaba tumenyereye na gatoya ko Burundi Sport Dynamique igira amaexploit nkaya ntabwo tuba tubivuze koko tuyirenganije mugari ni kubera ko buri abantu bakunda kwakira ico wabamenyereje ico wabamenyereje rero kiki sinda guhende ibitsindo byabaye 3 kubusa ibitsindo 3-0 utsinda umugo Interstar utameze nabi ahubwo twe twahora tubona kumengo unameze neza kukurusha ibe bintu ilfo kuraba neza hari ibintu biriko birahinduka muri Burundi Sport Dynamique kandi buriya muri football cyo twabonye ibiza guhinduka bihera hejuru buriya iyo ubuyobozi bwa ekipe kanaka iyo bworoshe bukatahura n'ingoga ico babuze bukagwana no kucuzuza ekipe irahaguruka neza nico mbona kiriko kirakogwa rero ku ruhande rwa Burundi Sport Dynamique ikigira kabiri icigwa nakuye muri runo rukino championa nka Primus League kiki kugira ngo igire ico bita mu Giswahili msisimko msisimko twocita gute mu Kirundi batwo Kirundi umuntu acagishira muri Kirundi rero kigira amajambo yinyegeje niyo mpamba dakunda ku msisimko kugira ngo haboneke ico kintu muri champion gishobora gutuma abantu bakanguka nyene bakikabura donke gikabura ukabura n'ubundi niwo msisimko je nakaze urumva kiki
kugira ngo haboneke ako kantu kuko abantu bashobora kujya kuri journée kanaka bakikanga bati ibi bintu birashoboka ifoko haba resultat nk'izi ari naco kintu gihora gituma football iba football imbere y'izindi nkino kuko football iduha izo opportunity zo kubona ivyo bitangaza tudashobora kubona mu zindi nkino. Urabona nk'ubu muri Coupe du Monde ya rugby kibera mu Faransa biragoye kumva ngo nka South Africa ari ya muntu yayihagaritse ngo irapfuye gutsitara. Ni muri rugby nka South Africa kuko ikomeye isanzwe ikomeye ishobora kwisanga muri finale nka gatatu gakurikirana. Kikikombe cize bakaza guhangana n'izi za Australia bakomeye cyo kimwe vyama biri muri finale. Ziri hari ikindi gikomeye nyimba Nouvelle Zelande. Ahubwo ni Nouvelle Zelande nyene si Australia. Nouvelle Zelande. South Africa nande. No Japan ari ikindi cyo muri Asia gikunda kuba naco nyene kiza kigahangana. Urumva? Donc mu zindi nkino ari ukuntu surprise zitaba nyinshi muga muri football umuntu utari wizeye ari no mu kibanza kitandukanye cyane nico uwo bariko barakinana arimwo ashobora kuza kamutangaza. Nico kigira football aba nkino journée yaranzwe n'ibintu bibiri abantu benshi batari biteze gutsindwa kwa Aigle Noir muhira no gutsindwa kwa Interstar na Burundi Sport Dynamique. Umva nk'iyo equipe ibitanze ubutumwa guhera kubo hejuru tindaje yamaraje yewe nshobora gukora ibintu bidasanzwe kabisa. Ni Burundi ikiba gisigaye kuri Burundi Sport Dynamique nyimba wabaye capable gutsinda Vitano nyimba wabaye capable y'ugutsinda Interstar azobara amakosa tubonye uhuye na za Tel Aviv za Olympique Star tugombe tuziciye muri uwo murongo za Kayanza United ngo zize ziguhagarike ubutanguye kwereka bamwe twahora tuguharura mu murongo umwe ko none uri grand frère wabo ushobora kubahagarara imbere. Ntibivuze ngo cyo tukubona muri Big Foot ko batuguhaye n'akazi kenshi peut-être gashobora kugorana mugabo ubutanguye kwerekana ko omwe muri bamwe twahora tuguharura ku murongo umwe uri seriye kubarusha umwe. Nuko rero Burundi Sport nabigatira yabekati Sigihamana na Interstar abanyamuji bose turakubita turashwanyaguza bitatu kubusa tumwe ati hari ya Sandora ati felicitation cyane gose ku mugwanyu wa Burundi Sport Dynamique. Urundi rukino ari no muhungu mu yahora aririmba cyane yaririmbye mu mugwi witwa Miro Team yitwa Aimé Loveness naho nyene n'umufana akomeye cyane w'ino Burundi Sport Dynamique. Aimé Loveness sinzi ko muzi ndaramwumva waramwumva. Urundi rukino waragize groupe yitwa Miro Team. Urundi rukino dukwakwanya amasipiri na Vitalo avuga ati twaragaritswe na Burundi Sport Dynamique nawe ntu amasipiri ntiwoca nawe ugigwa ko unawe utwicire parcours wacu. Vitalo watsinda ibitsindo bibiri kuri kimwe c'amasipiri. Umukinyi Kesi Jordan akora amateka mu mugwi wa Vitalo havuga ati jewe kabisa ndabatsindira ibitsindo abameri bitetse 6 ubona yuko Vitalo avuga ati turagaruka abantu abafana bacu twababaje gukora Burundi Sport Dynamique reka tubaho umunezero kandi tugaruke tugomba kwibana cyambere. Vitalo inyuma yo gutsindwa na Burundi Sport Dynamique twako turavuga nta kindi yari kuye gukora mu kugarda ubwo buseriye bwo ku mwanya wa mbere koko ari abantu bari ko bayisatira bikomeye. Miseze twako turavuga umugwi wa Inter bambe wa Aigle Noir nubwo wahagaritswe ko ushobora gufata ikibanza ca Vitalo hamwe Vitalo itobibaye seriye gato yango iba frene par rapport y'umurindi wo gutsinda bariko par rapport y'ukuntu ne birarane bavyitwaramwo neza. Aigle Noir ariko batsitaye Vitalo iratsinda ni naco cari gikenewe cyane kuri Vitalo koko kwankesa defete igira kabiri ku migwi by'ukuri buri muntu wese abona ko itari kuye kubigutsinda nka Burundi Sport Dynamique gace bamasipiri navyo ntivyayivyiza ni insinzi ubona ko idashemeye cyane muga omwe atatu bayabo. Nuko urukino rwatangaje benshi Ive ku munsi nubwo yuko mu ndwi iheze tuvuga tuti umugwi wande wa Aigle Noir niwo mugwi utaratsindwa uri muri ya migwi wari muri ya migwi ndovuga yuko hano ku isi itari bwatsindwe kunayishira hamwe nubwo itari muri amashampiyona akomeye twarayishira hamwe na za Arsenal za Nice
za hariya za Tottenham ariko ku munsi w'ejo umugwi wa Aigle Noir uhagarikwa n'umugwi benshi batari biteze ko uhagaritswe nawo bahagarikwa n'umugwi wa Moso Sugar uri kuri deuxième tableau yande ya classement kandi Aigle Noir tuzi ko kuri nkuru nziza Peace Park Complex Stadium ari abantu kabisa baba baguruka ariko Moso Sugar bavuga ati urahumba turabereka. Moso Sugar yatangaje utaravye urukino ntushobora kumenya ngo physionomie ya match yari imeze gute ngo intsinzi ya Moso Sugar yari imeze gute ariko ico mbona coco Moso Sugar yatsinze ikonvenga 3-1 buriya kiki uba watsinze ukonvenga yego kabisa equipe uba wayitsinze usa no kumengo urafise akantu ko kuyirosha washizemo Aigle Noir nyene bemeye iyo defete mugabo ico nshobora kuimagina mbona kumengo Aigle Noir ba yashizemo akantu ko kukumva ko nyene yamaze gukonfirma intsinzi avant iyo ubonye score nk'iyi ikavuga ati no munsi kuko iyo batsinda baguca baramuka cya kabiri niko ndavuga nti ubona kumengo baragaye mu adversaire bavuga ati ni Moso Sugar tuzi muri deuxième tableau hariya yatukura reka tugere dushwanyaguze turi no muhira ariko Moso Sugar yabahindura ibintu yabahindura ibintu na yuko bitaye yabahinduriye ibintu nuko nye intsinzi yagiye kwa Moso Sugar ni morale idasanzwe kuri zino equipe ziba zivuye muri première division bamwe muri deuxième division kuza bakagira exploit nk'iyo y'ugutsinda igihangange nka Aigle Noir muri première division birabazamuriye morale birabereka ko bariko baraza biratuma badatinya cyane na babandi bamwe bo munsi ya yizo za Aigle Noir ziharanira igikombe ntabwo bari bwubuve gukina na Aigle Noir ngo baje gukina na za Tigre Noir ngo bayitinye ngo bakine na Rukinzo bayitinye bakine ngo nande bayitinye oya haraka morale doke bibasiga amanota 3 bikabasiga n'akamorale kana kuko ni kintu ubona yuko uyu mugwa wa Moso Sugar mbona yuko nivyo uri mu bibanza bibi ariko championnat iracari kuri journée ya 10 ariko numwe mu migwi yive ariko ndabona uri kuruhagarika imigwi ikomeye wanganije na Bumamuru utsinze Aigle Noir urona ko uyu mugwi iyo uhuye n'imigwi ikomeye uzuri serie cyane gose mbona yuko bo bibandanya no mu yindi migwi mu zindi nkino usanga ziba ziri ku rwego atari gwata ariko novuga bagatsinzo izo nkino kugira ngo bashobore kuva muri deuxième tableau izindi nkino ntaco batuyagiye kabisa ko bavuye banganya ni Flambeau du Centre yaganje ubusa kubona Musongati Tigre Noir nganye ubusa kubona Kayanza United hajambo baduhaye abo Bumamuru inganya kimwe ku kindi wabo n'umugwa message ngo zirabanke kubatsinda ntawe nyene nta jambo baduhaye ubona yuko umugwi wa Rukinzo hariya kuri Stade Umuco bavuga Olympic Star ati nuburi wanyu twe turi Rukinzo uyu mwaka turaryana kabisa baba ku tsindo bibiri kuri kimwe Rukinzo ravuga ati twego turakaza Rukinzo ni equipe jewe kuva championnat itanguye nabona ko ari equipe nivyo hategezwa kuba babiri canke batatu bazoba bayirusha gukomera mugasimbona batanu canke batandatu bazoba bakomeye kuyirusha ndayibona muri ivyo bibanza nyene byo guchallenging za Vitalo zande inyuma ya yizo nyene Rukinzo ubona imeze neza gukura amanoti muhinga ntivyaye byo ni ibintu bitoroshe bizoshobora abantu bake tuzobibona ariko ni big up cyane kuri Rukinzo kubabona baronsa ayo manota byukuri batweretse yashusho tumaze kuba tubiyumbiramwe nuko rero muri rusange niko vyagenze inkino niko zagenze urukino ruzoba itariki imwe ariko gato twari kugaruka kuri Musongati na Flambeau du Centre runo rukino yari derby dasanzwe bari bayikaniranye gose ariko kenshi aba kabisa banganya noneho ambiance yari Gitega stade yuzuye no hejuru ibi bintu uzobibona gake ariko kandi birasana kwa kundi kuko niyo migwi isa no kumengo iri ku rugero rumwe iharanira bimwe chaque saison ariko isangi gisagara ikabiri yose muri première division mu Burundi nta handi hantu hari imigwi ibiri iri mu gisagara kimwe kandi isa no kumengo iranganye ngufu ifise n'abafana benshi cyane Flambeau du Centre na Musongati abantu bari benshi n'abaduze bari benshi ariko nta ureka kuvuga kandi kuri Bumamuru na message ngozi urukino rwa mbere rwa Mutombora n'ubundi nawe nyashikiye kuri nini nibyo ni ritandukanye n'izindi nire kuko uwo bakina nawe si no umwe mubo baharanira bimwe
Message Ngozi ariko uko biri kose nyene Mutombora yakwifuza gutangurana intsinzi uko biri kose kandi yari kuba convince kabisa iyo ashobora gukura amanota 3 imbere ya Message Ngozi cyane ko yari ayakiye imbere ayakiririye hariya i Buganda byari ibintu byiza cyane ariko n'ubundi batandukanye ari igitsindo kimwe ku kindi nuko rero muri rusange ko vyagenze urundi rukino ni mugwi wande wa Magara uzokina na Tel Aviv imwe mu migwi yose yavuye mu ciro cya kabiri izoba itariki imwe munyonyo uyu mwaka nyene turimwo hariya kuri stade Urunani tujya kuri classement ukungene imeze umugwi wa Vitaro waciye wigumira mu kibanza ca mbere amanota 28 ukaba ufise ikirarane cha match imwe Flambeau du Centre kwiza match zose iri mu kibanza ca kabiri amanota 21 murumva yuko yanganyije na Musongati batwaye inota rimwe Aigle Noir ihagarikwa na Mwoso Sugar iri mu kibanza ca gatatu n'amanota 19 yagumye amanota 19 Rukinzo ibana bikora neza iri muri Big Four mu kibanza ca kane amanota 19 ingana na Aigle Noir Message Ngozi yacija mu kibanza ca gatatu yo ifise inkino zingahe ifise yakwije inkino mbona umugwi wa Aigle Noir niwo ubona yuko ubuze zibiri wagize amahigwe make ubuze zibiri iyo uza gutsinda wacohagarara wari guhagarara mu kibanza ca kabiri kandi usanze ufise ibirarane bibiri byumvikana yuko Vitaro kubisugerezwe gose nubwo ifise urukino rumwe na itarakina ikibanza ca gatanu ni Message Ngozi amanota 18 ica gatandatu ni Musongati amanota 17 Interstar mu kibanza c'indwi amanota 18 ubona yuko nayone iriko isanki imanuka buhoro ikibanza c'8 ni Kayanza United amanota 12 Buma muri kibanza c'icenda amanota 11 inganya na Olympic Star 10 amanota 11 ndetse na Burundi Sport Dynamique ya 11 isi amanota 11 Tigre Noir ya 12 amanota 9 amasipiri ni yari ku muryango kabisa ni ya 13 amanota 8 Iziratukura ni Mwoso Sugar ya 14 amanota 7 Tel Aviv ya 15 amanota 4 nayo Magara Young Boys niyo yugara umuryango kabisa ifise ubusa nta nota na rimwe ufise Ive hari Makamba imigwi ya hari Makamba ubona yuko iyi ndwi ntiyayigendeye neza Tigre Noir iranganyije Aigle Noir yatsinzwe Aigle Noir nkuko twabivuze yo twayigarutse ko Tigre Noir yatsinzwe nande Tigre Noir yanganyije ubusa ku bundi n'umugwi wa Kayanza United n'urukino bari gutegezwa kuba bitwara komoka nkuko Alonzo yabivuze Tigre Noir imaze iminsi ifise akantu ko gusubira inyuma isa niyasubiye inyuma gato ubona ko ari naho Kayanza United yagerageje kuba profita ikabakura ko inota muhira nuko rero niko vyagenze muri rusaye ku ndwi ya 10 muri Primus League